Darn Farm mga kapitmalo. Darn Farm, ayan o. Usahan. Personal ko na yung usa. Galing sa Ocampo, Camarines Sur yan. Ayan mga kapitmalo, dito kami ngayon sa Darn Farm. Usa. May tindahan dito. Ayan, teriga, baaw. Buhi. Ha? Ano yan? Bawal magpakaon? Ano yung papakaon dyan? Nalaglag na yung cellphone terminal. Pwede lumog doon? Pwede. Ayan, kapasok kami. Ayan, sige. May grass dyan sa tangan po magrano. Ha? May grass po. Ayan na daw. Punta mo doon. Ayan. Kanding daw to, kanding. Ayan, laking kambing oh.